Zu Diddeleng an der Lingerie war dem Créateur vu Graffiti-Biller Florian Schwartz seng alleréischt Ausstellung. Donneschdes den 22 November hate mär d'Méiglechkeet zu Diddeleng an der Lingerie d'Ausstellung vun engem jonke Kënschtler filmen ze goen. Ech sinn de Joe Malano, ech si vun Diddeleng, 23 Joer an ech organiséieren d'Lingerie, dat heescht déi Galerie hei, wou eben Kënschtler d'Chance kréien eng Expo ze maachen an hir Wierker auszestellen. Ma am Fong ass et witzeg, well virdru war am Fong eng Lingerie hei, dat heescht eng Silhouette, dat heescht war jorelaang esou Geschäft fir fir Ënnerwäsch ze kafen. An du mir einfach gesot, mir wëllen deen Numm La Lingerie iergendwéi witzeg. Mir fonnt, dass dat einfach iergendwéi dobäi passt an dass d'Leit vun Diddeleng am Fong den Numm och esou verhalen. Dat heescht d'Leit hunn am Fong am Kapp, ah La Lingerie, wat leeft do, dat ass eppes Neies, mir gi kucken, mir kennen d'Geschäft vu fréier. An dofir hu mer d'Idee witzeg fonnt an esou iwwerholl. Am Fong ass d'Idee vun der, vum allgemenge Projet vun der Lingerie, dass mer am Fong Leit gesicht hunn, déi wou am Fong elo nach ni d'Chance esou hate fir auszestellen an hinne wollt d'Méiglechkeet ginn, eng cool Plaz ze hunn, wou een ausstelle kann an eben déi éischt Erfarunge sammelen, Leit kenneléieren. Dat heescht am Fong geet och e bëssen drëm, dass een déi aner Kënschtler kenneléiert, esou e bësse kann zesummeschaffen, nei Projete fënnt an dat ass am Fong d'Haaptidee. Ech sinn de Florian Schwartz, sinn 18 Joer al, ech komme vu Schëffleng an als Hobby turnen ech an maache Konschtbiller. Am Fong maachen ech Konscht scho säitdeem ech kleng sinn, hunn ech ugefaange mat molen an hei an do. Da war ech kuerz sou Graffiti spraye gaangen an dann vun engem Moment op deen aneren, sou elo ab Juli, hunn ech ugefaange Konschtbiller ze molen. Nee, ech maache scho weider mat der Konscht, eben als Hobby, mee indirekt mécht et mer zimmlech vill Spaass an dowéinst halen ech och net op mat der Konscht. Am Fong indirekt sinn alleguer meng Konschtwierker meng Liblingskonschtwierker, well se sinn alleguer eng aner Bedeitung an eng aner Meenung hannendrun an sinn och verschidde Stiler, mee meng Meng Luuchte fannen ech am beschten. Konscht ass indirekt fir mech e Berouegungsmëttel. Dat heescht, ech kann an all Phas wou ech sinn, ob et mer elo gutt oder schlecht geet, sinn ech, ass Konscht déi eenzeg Léisung heiansdo déi do ass. An et mécht eben vill Spaass an et gëtt zu enger Sucht. Mindless, dat heescht ech hunn keng Gedanken oder iergendeppes wou mech ophält ze molen. Dat heescht ech hu mäi Kapp während all de Biller fräi gemaach. D'heiten ass déi éischt Ausstellung déi ech hunn, mee. Ech hoffe mol net déi lescht. Dat heescht, ech probéieren awer ze plange fir nach e puer Ausstellungen ze kréien.